さんに電話しろ。地震帰れって言え。はい、パトカー通ります。パトカー通ります。口開けてください。パトカー通ります。前にアリス CM を聞き無料診断に電話を。ブラックリストに影響が出ないように手続きしてもらい、結果借金がなくなった上100万円を超える現金が振り込まれました。このように地震です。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 Fue de repente, no, fue de repente, ¿verdad? Ahora sí se van a caer. Suena tardísimo. No mames. No. No. Ya se calmó, ya está calmando, ya está calmando. Ya está calmando. Jishin desu. 強い揺れに警戒してください。
かな、収まったんですかね。うわー、中大丈夫あれ。Temblando súper fuerte, vean eso. Vean las que se mueven. No, sí, fuertísimo. No se pega hasta allá. Cualquier cosa que se caiga, Juan, ¿no? No, por mí no me da igual. この渋滞です。一般道路の状況です。八尾枚方線は事故の調べのため両方向とも通行止め。地震です。大阪府で地震。次の地域は強い揺れに警戒してください。京都府、大阪府、滋賀県、兵庫県、福井県、三重県、奈良県。一番下がった。ここ風呂が下がった。向こうが上がっちゃった。上がってきてんだわ。飛んでボボン見てる。いや、寝てるなぁ。なんなんだ。誰かいるらしくないよ。あれがこっち。